Hola a todos, bienvenidos a mi canal, veamos qué pasó en este episodio. Iremos a un lugar tranquilo y pacífico en la mañana, tal vez sea bueno para los dos, pero no llegues más tarde, dijo que vayas a tu reunión y salió bien. Sual, no soporto ver a esa niña tan feliz, no soporto ver que la está mirando con amor, pero espere, ser señora, sé lo que le haré, usted quería un lugar tranquilo. Te enviaré allí, dijo y llamó a alguien llamado Semal, Hola, es hora de pagar el precio de la amabilidad de mi hermana, dijo. Duigu dijo que trabajaré con ella para que, si obtiene alguna información con Yasemin, la bloquee. Ali dijo que algo andaba mal. Duigu dijo, quiero trabajar contigo ahora. Ali dijo, iré al vecindario e investigaré un poco, entonces deberías venir. La emoción dijo que estaba bien. Ser se preguntó qué estás haciendo ahora y recibió un mensaje en su teléfono. Yaman escribió, ¿qué estás haciendo ahora? Estoy haciendo galletas de limón para ser, Yusuf escribió. Yaman escribió: ¿Puedes hacer algo por mí también? Tómale una foto y tíralo. Ahora mi anhelo se aliviará. ¿Escribió Ser ahora? Yaman dijo que sí. Leslie dijo: Tomémonos una foto juntos, tenemos muy pocas fotos. Dijo que sería el amanecer. Yamana envió esa foto. Yaman escribió que es una foto hermosa, pero está un poco llena. Simplemente te extrañé. Ella escribió que estaba conmigo. Seher era Dalet y Nesian estaban conmigo. Querían salir juntos, así que no pude decir nada. Ser escribió, "Es tu turno de enviar una foto porque te extraño como loco." Yaman dijo, "Ven, Nedim, tomemos una foto contigo." Nedim dijo que tiene razón. Yaman escribió que yo tampoco podría hacerlo, pero si amplías la foto, puedes ver cómo te miro con amor. Yaman escribió, ¿tienes que ser así de hermosa incluso cuando no estoy contigo? Sor era Dalet entendió que éramos correspondencia, creo que le dio mucha vergüenza escribió. Cuando tengas vergüenza, Yaman escribió rosas rojas en tus mejillas, ojalá pudiera estar contigo y besarlas. Ali, mi reportero conoce bien este vecindario, y probablemente podamos encontrar la sombra aquí. Duygu dijo que aprendiste mucho. Duygu dijo, ¿qué sabes? Duygu nunca captó su apodo, dijo Sombra. Ali es una chica muy inteligente, dijo. Duygu es una chica muy inteligente, dijo, de lo contrario lo habrían atrapado de inmediato. Si el niño Ali hubiera crecido en un ambiente diferente, tendría un muy buen futuro, estás bien, lo siento, no podía pensar en eso. Te recordé a tu hermano, Yasemin dijo que no podía encontrar tales cosas. Duygu dijo que estoy bien, lo que sea. Ali dijo, "Vamos, echemos un vistazo a estos lados. Se ven geniales de nuevo." Ser dijo Neslian. Yusuf dijo, "Galletas de limón." Ser dijo que no te preocupes, tu mano se quemará. Yaman había enviado flores por la mañana. Neslian Yaman dijo, "Lo hermosos que son." Ser dijo que sí, que son muy hermosas. Había una nota en él. Cuando estaba avergonzado, Dijo que esas rosas rojas florecen en tu rostro. Ser llamó a tu parche. Yaman dijo, ¿te gusta? Ser dijo que sí, pero me estás avergonzando. Yaman dijo que te extraño mucho, terminaré mi trabajo y vendré pronto. Estamos buscando a una persona en la sombra, le dijo Ali a un niño. ¿No dieron ninguna respuesta? Ali dijo que obtendrás la recompensa. El niño dijo, sé dónde está la sombra, hermano. Ali dijo dime dijo no ves hermano delante del niño ali dijo que era una buena broma pero él no es la sombra que estaba buscando qué hermosas son estas rosas sual seer dijo sher dijo que sí sual dijo que tienes mucha suerte ambos somos muy afortunados dijo seer sual dijo que en realidad necesitas estar solo y tranquilo mira lo que me vino a la mente mis amigos cercanos han estado administrando un hotel durante mucho tiempo es perfecto para ti si quieres sorprender a tu llaman, puedo llamar a mis amigos. Y arreglarlo para usted. Seer dijo que sería bueno en realidad. Sual dijo que si quieres ir y echar un vistazo. Seer dijo que está bien, iré a verlo hoy. Sual dijo que son muy buenas personas, vayan y echen un vistazo. Si Seer es buena gente, igual no habrá problema. Muchas gracias, Sual. Sual dijo que vayas a prepararte, llamaré a mis amigos. Ali había encontrado Jazmín dijo por la emoción, huye, Yasemin, y no te dejes atrapar. Ali había extrañado su jazmín. Ali dijo que era cuestión de tiempo antes de que lo atraparan. Sual dijo, no creo que debas decirle nada a la gente en la mansión, para que no estropee la sorpresa. Punto él dijo, ¿vas a algún lado, justicia? Sual dijo que se va de compras. Muchas gracias, Sual, dijo Ser. Él dijo, ¿qué significa Sual, querida? Espero que te guste el hotel, quiero que la pases bien con tu Yaman. Sual, veamos esta dirección y avísame, dijo. Sual se despidió para siempre, adiós Seher. Sual llamó a Semali. Él dijo, hola, Semal Seher viene hacia ti y no puedo comunicarme con nadie por teléfono, dijo. Él dijo, finalmente me estoy deshaciendo del problema del amanecer. Sual había enviado un mensaje desde el teléfono de Seher a Yaman. Yasemin dijo que encontró tiempo para quedarse sin gasolina. Ali estaba cerca del jazmín. Sintiendo, no te dejes atrapar por dentro, decía Yasemin. El volcán se había vuelto loco otra vez. Semal dijo, bienvenida, señora Seher. Seher dijo, ¿no vino tu esposa? Semal dijo, mi esposa hará los preparativos para ti, vámonos. Duigu dijo que no puedo dejar que atrapes a mi hermano sin probar su inocencia y comenzó a gritar a... Ali dijo lo que pasó. Dijo que me torció la pierna. Ali dijo, ¿estás bien? Duigu dijo, estoy bien, continuemos y se dijo a sí misma, espero poder encontrarlo antes que tú. Seher dijo cuanto más. Semal dijo que pronto verá las casas. Entró en la habitación de la mañana con Sual Yaman. Sual tomó la chaqueta de Yaman y lo abrazó y comenzó a hablarla. Los pies de Semal se hundieron en el barro en ese momento Seher notó el arma en su bolsillo. Ali dijo que el juego ha terminado, no puedes correr a ningún lado, te atrapé. Ser comenzó a correr y gritaba pidiendo ayuda y de repente tropezó y cayó. Yamal apuntó con un arma. Ser dijo: Déjame ir, ¿qué quieres de mí? Y en ese momento se escucharon disparos. Sual dijo que pronto todo lo que posees será mío. Esta habitación, esta mansión, después de que mueras, todo será mío. Sonó el teléfono de Sual. Sual me saludó. Semal dijo que a la mañana siguiente Crimea ya no existe. Sual dijo que se acabó, llaman es mío ahora. Semal dijo lo enterraré ahora. Nuestro acuerdo es seguro. Trae mi dinero inmediatamente. Sual dijo que me voy de inmediato y colgó el teléfono. Sual ha terminado. Ahora seré su esposa. Él me amará, dijo Sual Kirimli. Ali dijo que levante las manos y se acercó un poco más. Yasemin trató de huir por un momento, pero no funcionó no te muevas dijo alí yasemin dijo que está bien me rindo alí dijo que extendiera las manos yasemin arrojó arena en la cara de Ali y salió corriendo sual -e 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 dijo su posición dónde está este hombre y llamó vine no puedo verte dónde estás yamal dijo un poco más sual dijo estás seguro de que todavía no puedo verte sual dijo lo vi está bien así que esta tumba está vacía dónde estás Estamos aquí, dijo Yaman. Cuando Sual se dio la vuelta, hubo buenos días, Nedim hice mal. Nos vemos a todos, les agradecería que no olviden darle me gusta y suscribirse a mi canal.